Mi sve žene nekako smo u karantinu kuburile sa kilogramima, kako ti se boriš s tim? Naravno, ja sam bila u jednom momentu lakše ono preskočiti. Mislim, nije stvarno, ali ja sam ugojila sam se sigurno nekih 5-6 do 7 kila, ali sam skinula već sad. Uh-huh. Počela sam da treniram čim se završila, čim mi se otvorila teretana, pošto mi je teretana ispod bukvalno zgrade i ja treniram non stop i kad je karantin bio, to bilo strašno, pritom sam onako, tad sam se kao ušuškala, gledam filmove, ručkam, pišem, aha, ali sad kad se otvorila teretana, ja rekao idemo opet, režim, novo, ishrana, trening, tako da dobra sam. Uh-huh. Jel, dečko od onih koji te, da kažem, negde, kada ti kažeš, ja malo sam se ubucila, on kaže, ma ne, lepa si ne, i takva ili... Ne, pa nas dvoje se podržavamo, tako, ti si meni super, ja i ti si meni super, a na kraju imamo ono po 8 kila više oboje, ali zato smo jedno drugom super.